Kaisa khana haina hai te next rally kila bagmao sengna ni bangai aboni sekang kaisa press conference ini khaika kawar nibo chini taku portus briefing runai belai hambai kini o jaga bo warung kami salka ham club rok je o jaga bo je sini o je sikla rok baigre lut je thang phai kip tong phainai bor o jaga tongna ni chanani bagi arrange laikya abon bagi belai khana pipeline hambai teo kami am sai ni rogo bo tini naikha je yang chung je jaga thangdi phaiung kha response ka ham ke ui tongo sabni bagi response ru mala bo chini ekmatro chini bubagra ni naharmung jotono thanjak khlainani tai CA ni against to sung thanglaiani khana haina haite sa chini baigre league finai abo kai je tini sak jora logiri kha borok je tongnai to tongnai no tai khana je teisa logiri na musung phaipinai borok bahaino bagmani main route borok phai joma angdi 10 ta ni bisingo sing aroni bagma killa abno sung cover khlailai nei khana abon yagulo sung khana haino hai bojaga teisa khlaipinai khana ni salo sung saipinai jotonon bele hambai bubagra logiri kha tipra dofa thanjang kha